כי תצא למלחמה על אויביך ונתנה, אדוני אלוהיך בידיך, ושבית שביו, וראית בשביה אשת יפת תואר, וחשקת אבך ולקחת לך לאישה והבטח, אל תוך ביתך וגילך את ראשך ועשית את ציפורניה והסירה את סמלת שביח מעליה ושבה בביתך ובחת את אביה ואת אמך ירח ימים ואחר כן תבוא אליה ובעלתך והייתה לך לאישה והיה אם לא חפצת בך ושילחת לנפשך ומחור לא תמכרנה בכסף לא תתעמר בך תחת אשר עיניתך כי תהיינה לאיש שתי נשים האחת אהובה והאחת שנואה והלדו לו בנים האהובה והשנואה והיה הבן הבכור לשניאה והיה ביום הנחילו את בניו את אשר יהיה לו לא יוכל לבקר את בן האהובה על פני בן השנואה הבכור כי את הבכור בן השנואה יכיר לתת לו פי שניים בכל אשר ימצא לו כי הוא ראשית עונו לו משפט הבכורה